Hodi governu naran, ha'u tenke agradese tebetebes diskusaun ne'ebé ita temi katak dehan konstrutivas tebes, tanba la'ós mai rona de'it, oh, imi halo buat barak, halo buat barak, maibé mós mai hato'o krítikas ne'ebé konstrutivas, hodi ami bele buka hadi'a nafatin maneira de kaer ukun ne'e. Tanba ne'e mak ami agradese tebetebes vontade ne'ebé hatudu iha loron hirak ne'e, husi, não só husi bankada opozisaun, mas mós rona rasik husi bankada governu nian, krítikas ne'ebé ami simu ho laran tomak, hodi bele hadi'a. Tanba ita hotu nia misaun, ita-boot sira reprezenta, ami buka atu serví. Ita-boot sira reprezenta povu, ami buka atu serví povu ida-ne'e, maske ami-nia kbiit la to'o atu halo buat lalais no di'ak liután. Mas, tanba liu tiha ona, asuntus ne'ebé deputadu sira temi iha intervensaun finál ne'e, loos duni, importante maka kompromisu husi governu i barak balun husu mai membrus governu sira atu haka'as an di'ak liután hodi halakon tiha buat hotu ne'ebé ladún di'ak, ne'ebé ladún serve ita-nia Estadu no ita-nia povu. Ami simu ho laran tomak, ho umildade tomak, tanba ami lakohi dehan katak ami maka di'ak liu sé-sé de'it. Ita hotu buka aprende, aprende nafatin. I sistema ne'ebé demokrasia, demokrátiku iha ita-nia rai ne'e, ida-ne'e mak hanorin daudaun ona ita. Ne'e duni agradese tebetebes ba apoiu tomak ne'ebé hodi bele, ita bele hetan Orsamentu Jerál do Estadu ba 2026. Ami só bele promete katak ami sei hasai, hatudu ami-nia kompromisu tomak ba hadi'a, korrije i implementa saida mak ami husu tuir husi orsamentu ne'ebé, osan ne'ebé ami husu iha OJE ne'e. Ne'e duni, ha'u-nia liafuan mós la barak ida, Señór Prezidente, distintus deputadus sira tomak, ho respeitu tomak, ami bele dehan de'it katak ami iha kompromisu atu halo i ami abertu ba ita-boot sira-nia fiskalizasaun no karik hanesan iha ne'e ita husu ba malu, ida-ne'e kona-ba ida-ne'ebá, imi la dehan, imi la hatudu, ami preparadu mós ba bainhira de'it maka ita-boot sira bolu, ami sei mai hatán ba ita-boot sira ne'e. Loos, ohin mós balun temi ona 50 anos, ita hotu tenke hakru'uk ba sira hotu ne'ebé tinan 50 kotuk ba bele hatudu ba mundu mehi povu nian kona-ba ukun-an, ne'e duni ita besik-besik ona atu selebra, ita hotu selebra, ita presta omenajen ba sira hotu ne'ebé ho brani tebes, ho matenek, iha tinan 50 kotuk ba, bele iha korajen, kbiit no kompromisu ba rai doben ida-ne'e, hodi proklama unilateralmente independénsia ba Timor-Leste. Ha'u temi ona, ha'u jornalista, hasai hela fotos, vídeos, ne'ebé ita hotu, ha'u mós, ha'u junta ha'u-nia an ba povu tomak hodi hakru'uk no valoriza no omenajeia barak mak tiha ona, balu-balun sei moris, ne'ebé hakru'uk ba sira. Hodi sira-nia atu ida-ne'e maka ikus fali mai iha funu, povu mós kaer mai ita-nia fatin. Soñu ida-ne'e, mehi ida-ne'e, hodi ita hetan ukun-an ohin loron. Tanba buat sira-ne'e hotu maka ita-boot sira agradese tebes, ezije ba ami ne'ebé kaer ukun ne'e atu serví di'ak liután, atu servisu ho responsabilidade, ho efisiénsia no efikásia, labele soe osan arbiru i labele joga ho buat sira ne'ebé temi tiha ona. Familiarizmu, grupismu, buat sira-ne'e hotu buka atu halakon tiha iha sistema governasaun iha Timor-Leste. Obrigadu barak ba ita-boot sira tomak. Ita dala ruma ita hanesan karik dehan hirus malu uitoan, mas la'ós hirus malu, hakfodak malu uitoan. Maibé agradese tebes ba ita-boot sira-nia partisipasaun ne'ebé persistente, ne'ebé kapás tebes, konstrutiva tebes, para bolu atensaun ba ami, iha saida de'it maka ami ladún tau atensaun ne'e. Ne'ebé, Prezidente, deputadu sira, rona-na'in sira, obrigadu barak ba imi hotu.